Chapato kengende hace nyumba ya dada. Dr. B on beat, ladies and gentlemen. Yogindire na igule ni weta nyumba ziko moino. Yogindire na igule ni weta nyumba ziko moino. Abarandia mongonye, abazumba mongonye, ababishopu mongonye, abapata mongonye, umbiro abamanyekene. Intebi wekene umbiro abatiko bieba. Intebi wekene umbiro abatiko bieba. Omwana kaziboire, nigoko bomuzibore. Omwana kaziboire, nigoko bomuzibore. Intebi wekene umbiro abatiko bieba. Intebi wekene umbiro abatiko bieba. Omwana kaziboire, nigoko bomuzibore. Omwana kaziboire, nigoko bomuzibore. Orangeria omwana ngorangeria. Orangeria omwana ngorangeria. Emmanuel ngondi, oyo bweta makweli. Emmanuel ngondi, oyo bweta makweli. Omwana kaziboire, kwa beiro mozibore. Omwana kaziboire, kwa beiro mozibore. Mano na beiwe, vive biane. Mano na beiwe, vive biane. Mano na beiwe, diresi ya jire. Erieta ya beire, ekeni kaira nire. Omwana kaziboire, kwa beiro mozibore. Omwana kaziboire, kwa beiro mozibore. Munguruga kwa vera vive geito na kobizaria. Munguruga kwa vera vive geito taiko bara. Ebono na beiwe, na ni choba bewe. Na baire geto mwekia, na ni choba bewe. Igana okora mabe, na ni choba bewe. Irana setata, na ni choba bewe. Pero no boroki kwatoka, na ni choba bewe. Ni choto leke. Tirian Pande, Numbiro Ubukano, Mambo Baya. Tidukoliano ni nyangi minto. Lidia tuaga nyeta sege kalaki. Naliodia igire no mogoko bweka. Nya. Naliodia igire no mogoko bweka. Ase nyangi nya nengenya. Baito, hecho. Aye yangi geyo yagire. Minto yangi ningi ya baba. Omuroti ga baiboli baye. Omonyaroko diga baiboli minto. Abata ni were nyangi. Baba beba beiro yo mo baba. Abata ni were nyangi. Baba beba beiro yo mo baba. Abata ni we nyangi abata ni we. Abata ni we nyangi abata ni we. Rero no mogo kaze nyangi ye minto. Yaba iga babiri banjaine no mogoko. Rero no mogo kaze nyangi ye minto. Yaba iga babiri banjaine no mogoko. Minto totenga se nyangi to iriate. Amuranga imole. Hello, Mogiti. Minto totenga se nyangi muiriate. Amuranga imole. Mobuye bijuya baba. Baito. Ongera nyangi yembuye. Ongera. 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 Yaba babega kiba kwetaniwe. Ongera.
Togoterania igoro y'ekingako n'ekingekero kintu mwanya getinge wetera kinjira ao n'ekinsemo ao asobomenyi bw'omuntu okorokwa omugusi naende twarokwa mwanya getinge aseri tukobuna eria rero buna twachagete igo tukoererania korwa ekegori ekegeke gochia ekegori egekoro bono ntwe abana mbara bagotobwatia ebitogokora barimo torigereti korung'umbu koru chinsemo chionsi chiense igo tokobatena mbuyamo nase ogototatera nase ogotorigereria naende gendera kobwati iga engakeye yogosemania ekiara obwate semi asemi omwabo rero igo togokwanera enyuomo ekera abagaka bagocha batutebi igoro y'enyuomo nero engako enene y'omogusi enyuomo nero engako ekogera tomenyete enyuomo nero yari kogera kwaro kw'omonto enyuomo igo yari goetera ase okoniba chiombe igo chiombe na chimakabe chiabeka boirinchera kegotu toigama kononya chiabete chimbe there is somebody please that is now technical Yeah. Kuita orang shughuliki hapo. Twende. Negara kabisa. Aiga babiri banjaine no mogoko alero no mogoka zenyangiye bintu abaiga babiri banjaine no mogoko bintu totenga zenyangi toiriate bamuranga imole mobuye bichuya bintu totenga zenyangi muiriate bamuranga imole mobuye bichuya baba baito ongera enyangi yembuye ongera enyangi yembuye ongera yaba babere gakibabwetaniwe ongera enyangi giyana rero no mogogo ongera omuro mozera tato bege bantu ongera omunyarukaniga emalidadi ongera bori babo nigo bare no mogogo ongera abairi n'abasani nigo bare no mogogo ongera abantu bonzi nigo bare no mogogo ongera asakegenyeke baba shukran dancers ihebono igo konya tuatebena rero abagaka bakuige kenyuomo na asomo gusimwa nyagetinge chinyuomo chiarenge chiechinjera ao nabo chiarenge no nyankianda oseikomi na ekero kware koretwa chionsipi chiasikire negesaku chionsipi chiabwata machika ye nemegiro yaye chionsipi chiabwata okoigwan gete bwe kwegesaku igo aseri tukoria rero buna tuachakirega ayunaro tokogenda gotonwa naro nekero ubwate liboria nabo okworo kiwase nambo gotoma twanya koiraneria kurwa twanya koiraneria igo ari abageni baita mwaikirega mbuyamo nasogoika bari motorigereti korukera ase yense mbuyamo nasogoika bari mwatumira amaiga mbuyamo nontonya igwete tigabona togendere no muroberio wemarogoba ya rero gokangeria chinyuomo nchiarengo buna eri yasikire mono nesigani goto tebari una esigani ninki okobasa nkwarengo bantu batugeta asinge nje okobasa
uko basalinki bato tebi ombera nchi arengo nyambera eyunere ligose lika ndi arengo eyunywomo kiaso mugusi tima etiko soko so nyomba ne nyomo abagaka mbaje bato tebi ga babo makini na mauto usoko so nyomba ne nyomo useninki kiarenge omongi nankoleta arengo omusubati ocha koboa yegesaku ekyuninki eyunenyomo usenokorende ebyeta koboa yegesaku usenokoroba mbacha batotebye ekina kibono twegenete kosemi wona kosemi ayu ataraba ntobwata ayandi buna amangana yerituko digange oyokogendere MC libageri otochoke bono abagaka bache babekege ikara tuchake gutatira manganayo. Asante sana, thank you so much Ubino. Agatonyora Aminga tumwagire chinkovi. Asante sana Aminga as traditional prayer for the traditional prayer. Atokolera ugusaba. Asante sana Aminga. Abagaka mmogote n'abangi na baisaransa wanawake wataka wanaume wasimame. Abangi na isaransa abagaka batenene engoro otongete mwanya bantu engoro tugosabera Isa Moses engoro somobegetalie nyagitali anyare konyoro obweni bw'isaini engoro abana baminto barure kuri kinsema wao banyarire gochagaiga konyora mangana yegekoro obabwate buya engoro orenda abantu orenda abasani orende n'abayiri engoro tugosabera abagaka bayikire igaiga amasenso bino lisense makini lisense nyandika lisense umbuna lisense Moses nebandiyo ikarani Nairobi tokoli beko kobako kwao engoro osesenia amasenso nsiale mali sasa bundusi lisense Aminga engoro mutangi mechando nyoro komenya mungo salibwa matengoro otokonye osesenia abana bao barande bunema emanga nyakeremerwa eremere nenseka etane meru na malema engoro twensi amengoro ebebo engoro nani haya twende, leta select ngoma, weka ngoma kabisa, twende. Ati twende makini ebange kabisa. Ati proverb of the day. Twende. Makini. Unajipanga. Ati proverb of the day. Twende. Makini proverb of the day ebange gocha intugo cha tenga na aba kabisa. Twende. Twende. Akoro kumakini ga gocha proverb of the day. Twende. Chin. Cha.
Oyu akoro kumakini. Makini mwenyewe. Makinika zaidi. Disense. Ate. Aya, asante sana maselekta. Asante sana mbiyamano makini. To proverb of the day. Ndio mata ya banyarengo. Wana igumukundo leke guru. Kine singi jonane ngumwaka. Lisense. Ngo ningo mwareta. Ensika. Wana mwantikire bosabosa. Nsikate iyo. Tigankaranse bano. Ngonye twakwana. Inga obino tebire. Ngenyuomo yaba muranjarengo. Elinda abantu batuka. Yo tabwati mumura. Mungu nokoraki. Orobegesa geseko. Ogando leta muswati unyalebe. Urangiri musinto unyalebe. Ochomonyorera abantu nero rukugeseko. Ekagera babo tata bagateba. Bamurambaya mbaye gerera nsinyo ekagera tukamenya. Bamurambaya mbaye gerera nsinyo bakagera tukamenya. Abamurai boys, very strong men who were given lots of credit, lots of respect. Those who were given lots of decorations. Because we love these young men, men of the other tribe could come and take away your animals. They could even take your land. They could take every belonging that you had. But those who had boys, those who had men in their community, the men that were of the community could defend the community. Yo, ekagera tokamenya. Hensinyo engenche ayano robebe. Muna wono gaiga yenere ensinyo. The age. Abantu ni babakurwari bati ko Twitter, abamura batutangira, ababisa bagera, abangina baruga, egera abangina baragera. Lakia ko era bagoteba nga habamura. Nguruchiaba mura. Nguruchaki. Akiri mbarata chiaba isike. Bada chiaba subati. Nguruchiaba mura icho wewati mbara. Yani umuntu kabwa atumo muramu waye. Na mutoma butukiga sutana onyenkiaba. Abako mutoma mumbwate sinya ngaume. Bali. Nabako egerera egisaku kurwase ababisa. Kagara toteba murambaya mbaye egerera isinyu ekagara tukamenya. Nganyerete. Onde naro taigwa buya. Atebiwe. Indo tabuata. Aba muraba mbarabiaba. Ensinye yenereria. Inkomenya kyo kotokomenya. Tole seito. Bamuraba mbarabi. Nabekinyoro. Nabayiburuka. Ensinyo nereri. Abagusimba bwata ababisa babo. Nabo bareko babamito baruruga abanyamatu. Nabo ko babamintaba bakurukunga abaruroche. Akara tuwaitane tukakara kubuna gusinende mero. Usine kara bayire etugo ya ito. Abale ko tuja. Bayikere elinde bayire ni cyomba cyito. Mbanzo. Nabamu. Abamuraba okomenya waitu nkulinga ojo menye onyore nibo yawo kangombe tubwati mugonde bituma bigo sabaru no menya to okomenya nkulinga no nyene tora abantu bakoraki barara
abantu barara bamanyite ngaki etugo yane mbuyere bwezi ni kamaliki yane mbuyakere moko mukondo ngoyegerera abamura n'abakungu nateba abamura Dokomwera nimbuya asoko moa orokobi. Yes, tumwakire chinkobi. Buya mono mogaka makini. Iboria giraria. Amaya. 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 Mbuya muri mwensi. Aba muraba. Ko babalenge bakungu batayo. Ngomukungu ekera ale kobo. Onye tara ibura mwana mumura. Tara kwa kenyuru. Mukungu na ajaje kasino. Onye mumura tayo komuleta. Igunga na bakungu na barabuo. Ngoja turu ata bakungu maya. Menu ya basaliri. Ntura akana. Atokoraga bakungu maya. Menu ya basaliri. Abakungu mbalenge lakini korende mbare kogenda sesegi. Kiagera abakungu nyamenu mwebe. Omukungu nabare ko bwato mugakoye omonantibolere ngauchigoitwa atigare omotakanwa. Ko abakungu abamuraki bagenda segi abakungu nabo barenge gokora chirongori babairera bati gokora ngaki bachikonywa n'abakungu abo none kinsara ekere babetirwe ebintu mbyare ngasemebere yabo byare gokonya kinsara kiri kyo bosongo nchigoita abamura ko tibare kogenda segi nabo bare gokura konya abamura baminyokania bagenda guchigitera ose bagenda guchirani nchirwa na abakurumi. Bakungu mbaya menu ya basaliri. Buya bwabo mbojayiri ose babekererunse. Abakungu nabo bare gukura. Abakungu nabo bare kolete ndagera. Abakungu nabo bare koru ndikote. Kuko abetirwelsa. Tinimbe treyama. Nabo mbabu atengenje bakutubwe. Kobono bamuramba ya mbaye girire sinyo ikagara tukakaraki tukamenya. Turakana bakungu. Ntomenya mutayi. Umuntu bweka mogoke igai. Umuntu bweka ababura. Nyoko tatiro roko koleo nganyoko bwati chinko na ano hotene ina aigoneli saira irongo. Ona jokuru kumumbu. Nyoko tarisi ngombe musikoro musinkuna kuna mogoteba. Ai wono nelisa ira irongo turi mumwe. Isaira irongo. Goira na turege sarate karna rangiri obino. Ngonya abunde tali na baba nande ngakikwa kubuli bono nayo. Aye. Ewa kungumba ya. Ndira ko batoje. Chimba togiri tukuri abuli tukubanyuma. Naende abakungu aba batayo muyo. Nakibateberete naende nga mukungu muya. Noyo gokwana buya gokwanu buya ongobokano kibotingire buya bwabuga ekenyoro giategerera inga iga bakungu ekibare gokwana ase bakugaya na yabo
asibabwate tureti yabo mwari kubanyara naende bakungu batayo gesakunge koba ebibi ari ko korumono ebibi ko korunsensensense n'abakungu bari gukora kyara basacha bari kunyara na kisokoro batete mukungu buya mbokano butingire bugaika mukungu buya mbokano butingire bugaika yani uko buga no bukano buyore ngo tubone bugaika. Haya, selector twende mukuru kono kana binyagera mutu wake twende Producing marketing ini muy kente muy moque marketing ini muy kente muy moque baba muy moque baba bengo que chucutiro viro peniguaya hero viro peniguaya Nachigo sio miete banda kanyora nenyangiyo baba kwani bakwani yabo Nachigo sio miete banda kanyora na machumo baba kwani gaki bakwani yabo amachuma bonombu ya mole bakwani yabo semwaru bonombu yale bakwani yabo abana bonombu ya bale bakwani yabo Nachigo sio miete banda kanyora na amasaso kanya kwani gaki Yes, sir. Akoro Nyandika, the clown of the day. Now, Bona Nyandika watch on the stage. I introduce the clown of the day. Nyandika watch on the Neraga. Okay, toge and Trevor. Nyandika ono biyo. Omuga konde, mwarele kirogo, kurunsabu. Anyora libaga. Bas. Muy moque baba bengo que chucutiro viro peniguaya viro minto mwanya getinga
abamurigeretie TV yaito ya Kiong'anyo mokuminga rero umuriro no yokia rero gotu agenda ase gisarate kiomugusi kwegera igoro y'enyomo y'omugusi no mugusi kare gisarate umuriro noro ari gwota uyundo beke nyaroe aye ukonyonywa nekirange sakiaye igo wono igo tukuirwa eyemo ase eyemo guika gisarate abana bagaka bagisarate obino tigankoborie Vino makoyoni tigankoborie tata na baba moigu bwa banchali getuka kya muguche kyale na manyinga kyo matobu kale nyongo gesangi kyale kyane sangi kyale kyane mbura manyali ansare irie gesangi kyale kyane Ngereru ya nyagenke na injetiganda kobya n'abakuru barenge uko ekoru cyamuge yuraria naori basiri gokonga uruja muge yuraria naori basiri gokonga tekere memera ya nyakina naori basiri gokonga tekere memera ya nyakina Oraya chingero bunyangero swa ekuruja muge yuraria naori basiri gokonga uruja muge yuraria naori basiri gokonga tengere memera ya nyakina gokonga tengere memera ya nyakina Oraya chingero bunyangero Omakungusio masiomi kaebosi voliencia Mokungusio masiomi kaebosi voliencia Nereyoka watagosera kaebosi voliencia Nereyoka watagosera Oraya chingero Mokungusio masiomi Kayokomanya bwaruye Mokungusio masiomi Kayakomanya bwaruye Usembo mwana Kayakomanya bwaruye Usembo mwana Oraya chingero bunyangero Obongaini bwege sibi tibongaini bwege Obongaini bwege sibi tibongaini bwege Etibongaini bwege kege sibi kenywe metemeke Tibongaini bwege kege sibi kenywe metemeke Oraya chingero bunyangero Komo muromo ngaini amigani amakere mugundu Omumurumu ngaini amigani amakere mugundu Chingondie choko rwa nyakongo Migani amakere mugundu Chingondie choko rwa nyakongo Nachi Oraya chingero Nyaitorangi Musa nyaitorangi Nyaitorangi Nyaito Musa nyaitorangi Nyaitorangi Musa nyaitorangi Nyaito Nachi kolisi kiogo mikuro toikaranse gesarate toigwe okeriria tombo limo twanyomete bakungu goja mochioyo eriria tombo limo twanyomete bakungu goja mochioyo amete bakungu goja mochioyo eriria tabaganga baikaranse oraya chingero bunyangero Aya
Rero ase gisarati giito etogochi gokwanera igoro yenywa. Abatagereri baito, abarigereri baito, abanchi baito, igo togokobeka gocha ase more moborie. Ko moborie, borie. Wa. Bono tutarangia the clan of the day. Abangi nambanchire kwa tumuriro ga. Yeah. Gisarato mongina. Kano bokimara eta na ndoge. Bono embe baite. Okay. Oyo no bokimaga nyete aire bia ye agende mwai. Naenda toletera mancha masira. Ngare ta macha masere giningi. Amaru. Amacha masere na amaru. Okay, kanya ndikabone mai. Okeri na rio ndi bwate mangana gisarate. Ndarigo kubwati Ndarigo kubwati ya. Nayo ndira na mangana. Nario ndira na mangana diokie. Ngadio kiri go kubwati. kubwati. Ngadio rio na kondigirio kadio kai. Nyandikabate mai. Yeah. Bia muno sana nyandika. Walimwensi moko tengere gepinde ke kya lero utule live Kyong'anyo TV. And nabogo sororo mu subscribe. Dieta Kyong'anyo TV. It is live right now. Nabogo sororo mu subscribe. Bia muno sana. Bono togo chaka from the clan of the day. First of all, clan key of the day to waderero. Okay, clan key of the day today. Lero gotokubaira mpaka igo tokubaira mwanyakundi lakini tokuwa na makundi onse. Tokuwa na abantu baguruko Mwaking'oina. Mwaking'oina. Ntubwata abagetutu tugatwara ba Kelani kigusi enyomba. Enyomba. Ntubwata abagetutu tugatwara abagirango tugatwara kirango. Bono eyiwate abanereri aye gufolanda. Igo ntubwata abagetutu baguruko bagetutu original. Abo baraba abachinyomba abere bari bachagete. Okay. Agira ntubwata abagetutu baiboro umuntu kuri kunyakundi. Bondo riko kunyakundi chinyomba cyakire 12. Okay. Bono nte tokwandira nyomba yabo eyamo ikurukwa Mwaking'oina ya Nyakundi. Bali baguruko bagetutu original na abantu n'abanyayikoma. Roje. Lakini bono nte tokwandira bono inyomba ikurukwa Mwaking'oina iri Kigogi ward Imiausi. Bia mono. Na ubo kabari Kigogi ward. Okay. Ase Imiausi. Enyombe yu ne kiemanyere inki identity yayo. Enyombe yegere abantu babarale. Aliki? Abantu babarale. Barale. Yani abantu bo tote bo mukungu oyibole to moto kuba. Loche bona banga mwa Bogonko. Bogonko no mwana oking'oina. Bogonko no yo barale. Barale no mwa King'oina. Bono nonye King'oina okinete kuba kinete acha kobeke kolikia kia Bogonko. Yes. Okay. Bono abantu abo to kwa bei nongo. Ase omwaka oyo gutogukwa na babunga batangani ase constituency. Okay. A constituency to jokwana today ya entangani ya kunga Kitutu Chache North. Okay. A constituency ya Kitutu Chache North ya chake to mwaka 2013. Mobungo mutangani obetoro gari kurukwa Honorable Jimmy Nuru Ondieki Angweni. Ko motara ikabwo nole nakangana kwa rekomenda oyo minto bundus biamono wakanyamuko egintu nare komentera so yo minto musike nyandika King'oina garo yo mwabo barari utatika King'oina nyore tunyuma bakabagamba ukindirana na Bogonko igari kurunga King'oina onkorogoso ari kuru King'oina onkorogoso ngenjo anyore tunyuma onkorogoso yari egojete ganyore tunyuma nyuma ntuka baona Bogonko kenga areke gorikiae King'oina uyo Bogonko gamasenene tisana nga mugakasuka akamosende kakamochiko muikinya igesa akatata umwana uyo gatagituko ng'anyi kurwa akagenda ari metembe akakoraki akabo
kingoino inerekero bogongo mochokoro bogongo esigi yaba Samaru kingo Samaru n'abagirango omochokoro bogongo mono kurukubitange sana kingoina amatuko nga mugaka ngware gondetero umuganda cyo kumbwa sisi mbara abachanite nera amatuko ikabanga bogonga akabwate ibice kwikaisecha bona biri bona kingoina abantu bamuraba kingoina bare kiboi kibagendi chune chereri nyanganga na nyamini abantu abatanga ni bana siasa abatanga ni babete kurubu kingoina no mugako kurukwa umariba bwonyansi nakorwa asilimia kara itirangene. Biamono gendere oyo mintu bono twekira se Jimmy Angwenyi olingo mujumba mutanga no Kisutu chache North. Ningo bono you olenge Jimmy Angwenyi tell about him. Jimmy Angwenyi gaibwere tarehe 18 mutinyo 11 1945. Ilina liye Second World War ya erete mwaka uyu. Second World War. Yes, 1945. Ese ya kabere. Bona liya erete. Ya erete ni Nagasaki. So, igo erete August era kaiburu mutinyo 11 na baki na baboli baye agasoma Sengere Primary. Keraso ngasema ke Sengere Primary agaeta gacha Kisi School. Akaru Kisi School akamakona soma Kenyatta High School yibone Kenyatta University today. Kenyatta University yaro ya kabera secondary school. Mwaka uyu mwasoma akamakonda America. Agasoma mangana kurukwa agasoma University of Nairobi ekerere under the East Africa University yare kurukwa Makerere. Ekeraru Makerere University okwenda America osoma Lynn University asoma Duke University na agasoma Washington University asomerete business administration. Lakini garo mu accountant. Okwera kwa Kenya mwaka 1974 akalikuwa local government mune finance officer. Lakini akeigo akalikuwa na Caltex Oil mwaka 1975 una assistant accountant. Akakora muna assistant accountant mpaka 1978 akaba the chief accountant as a Caltex Oil. Noba kolete ne sora kiare kurukwa ombagi michira uyore ngo mu Africa mutangani osomi computer studies in East Africa na ande ba someta komo ali school ya Kenyatta University yire Kenyatta University rero Jimmy Angwenyi na agenda bono mutwe ochikobori chikura tanyora lakini nacho ba lecturer University of Nairobi na anda kabe University ya Kenyatta University ekero omweshimiwa Nyonka Kwete October 1996 ekera betu mubunge ku 1969 mpaka 1996 atari kubugwa umuntu chituko muruko obono ituko koiro by election ya 1997 Jimmy Angwenyi obere bunge 5 years miaka 5 omentene by election utoko matigara about miaka 21 wose 22 ase foundation yechipara cha kitutu chache ward cha 14 chache chikakewa chikaba chi ward isano cha kitutu chache south na kitutu chache north na nyorunga barobarete CDF karobarenge 40 people the year 2002 ekara ruete bunge abwetu na Richard Momoima the year 2007 igacheta akaba mondo rukorukwa a director as a company ya Ketraco Kenya Electricity Transmission Company ili yakoleto murito na rabete director lakini naande kwa 2013 akaba elected na mubungu mutangani okitutu chache north asarchi ward ya gutenenera ere marani ere kegogi ere monyerero naande igere asakuru kwa sensi onyorenga oyo Jimmy Angwenyi nigo bari classmates na mayanko urokuru kwa buga aiga Sengera na isomoke oyo sirete 1970 at the age of 29 ankongento yani mame Chinkoki. muswa mumuru mwabata mama mwababa biawora 5 ono oyo to kwana nere Jimmy Angwenyi lakini andira chiko serve as a parliament una umondo muna aga serve as a bunge une a deputy majority leader
ekera achete bunge. Bono iga nere chairman ya Heroes Council ime Kenya. Na unate ntuakwa ne ntukumpuzo nere tintara yisimi atera jatru kira jatru. Na mora interrupt abakwani. Igo bono ona kurangiria timazi rubatiri swali tumana ukoroje. Ningi itoko chikokora this part ya Jimmy Angwenyi. Is it the longest serving member of parliament of Busia? Nere o serving mono Busia singa kentambe. Aya. Chintu omondo serving me ase Busia continuously miaka 6 terko butora. Dr. Sakari Theodore Onyonka. Tebogeka Theodore Tatumu wa Richard Onyonka. Erega kuru 69 faka 96. So timbona njote batatumu abante benga ise tariko batatumu abagare ise Richard Onyonka. Ewa Inki kyakagerere umungwano okurukunga Jimmy Angwenyi. Kwenda for those that long ataliko bu gotu atebatenga oyo Onyonka igarengo mu Busia mutani konyora PhD igarengo masomo nande ganchire sana nande tekende yonse rekonda bunge arakobe minister igo nabo yakobe gitiro sana as Jimmy Angwenyi olengo mwalimu university no likale minister yeah. Now byamona sana Nyandika MC tutaragenda to the next function, the next part of the function, of the program abaka abara abono ready go chakama ngane nyomo kotoeresa to speak to understand what is happening. But before tutaragenda abo, back to you please. Kwa to bate mu wako okorokwa yonde ombuna gotera kwa Angwenyi nga ubuyabwaye to kweba. Okay, Angwenyi welcome. Ombuna welcome Angwenyi. Now we get the beats. Linus, beats in standby. Okay. Standby. Arafa bagaka na TV mukwana mukwana this side asenge nchoye camera they face the other direction. So chairman naboko bakurwali njina bongo bakurwa. Haya, select cheza ngoma tuendelee tunakocheza. Kago chambia mwana asante sana. Haya. Mentally good menta banya kucheza iga ngoika ndio ya chene. Baba Lakigostionie kebanda kanyorane nyangiyo kabakwanie baba bakwani yabo lakigostionie kebanda kanyorana machumo kabakwanie gaki bakwani yabo amachuma bonombu ya mole bakwani yabo semwaru bonombu yale bakwani abana bonombu ya bale bakwani yabo lakigostionie kebanda kanyorana amasaso kanyakwanye gaki bakwani yabo amasase bonombu ya mule asante sana. Thank you so much. Nyuma tutaraira na baka astuachire abageni welcome, thank you so much, we value you mbia mono, asante sana. Aike twaruko na regoro yenyu twanyore the clan of the day, twanyore the personality of the day. Mokua karato tevingo gentongire kwa nyore korwa ebintombira nanyore a personality of the day ngokwa nyora bana Jimmy Angwenyi lakini gentongire tainyoreti bone gangi ago sawa bone ga ale chairperson wa Heroes Council. Thank you so much. Inyoranga naende kwa rabatebinga ime Humphreys ndobwata chinyomba chingi ya chiokorara kabisa erumwe bwata machama safi gogo ndali ga ikaransa gali igoko nyoranga no eno bogo sire nyuomo kwate yabantu bali sikari ngaki to bwanja nayo korara liyo kali getana kiri kwanalire no na mapenzi yayo kanyoro bwanja nyobe bogo change bo change liko chaga ambuya mono togendere bo change liko Humphreys MC Ngomenta iga ase Mogiti Cultural Pavilion. Yes. First of all, eshepu ene ya kioroje. Eshepu inki okonyege eli monyama kiorara. Munyama. Abo ase minyama
Ngoro choyo no munyamorori. A shape. Anybody with an answer? A shape yegende. Aya munyamanunki. Engiti. Eke gusi. Bono njema ite ngiti na yemo. Bono? Yes. You can relate it. Ngombe go grace uphill. Oh. Yes. Wow. Ngombe go grace uphill. Yes. Alafu igama with culture pavilion what you have chindagira cheke usinchira. Yeah. Rero ngoli nerema. Erongoli. Wogo saba okanyerete rwasole. Erongoli ene bekire sukari. Usineri kayo. Ne reasili yake gusi. Eskari yake gusi. Oh. Eskari yake gusi. Aya ebu sana vera atokera kitima cyo siyaje akina vera abo. Oh. So kibako ganina bagoda. Ebekire memera. Ebekire. Alafu banyori na rice kali etobwate chinyomba nge isano. Aha. Na nyorange nyomba yo mukungu monene nere gatigati yali. Nere batwera sabara. Gongo te ibali. Gote te ibali. Chinyombe cyo buna chirabo. Ewa. Thank you so much. Igona ende chencheri yo bogima bwenyomo aiga Humphreys. Na ngokolera gotebanga ki kerogo swe rumweli kogo soka you are very creative. Enanyoranga ne erumu ingia zaidi. Asante sana, welcome our artists. Mbiamono, thank you. Back to you Mukua. Togendere. Mbiamono sana. So nirani ya saba gaga for the second time. Abagusi. Ombura ya nyarekana. Ya nyarekana. Ngaikere. Ya onyanga to gotigarawo. Sawa. Ya tiga. Wakolire amangana y'omugano. Sawa. Mwai wo ino itobweri tukoria rero. Igore nge korucha muge igoraria. Abaga kamuri baria wikamokobie tumeko gende nywa. Mati muno korege juri ekyo usingokwa. Kamo ngino ndakubwatere tokobi. Kayaba gaka bali mwachi ombuna. Tata na baba kone bintu bikubara. Tata ndere kwa magega bo komboronge nango bachimalera. Ha! Ndakwana moiwa bwabanchali ketuka kya muguji kyale na maninga nkyo matobukare nyomba shwangereru yanyange. Hekorucha muge iguraria. Naoli basiri gokonga. Rucha muge iguraria. Naoli basiri gokonga. Naoli basiri gokonga. Tengere memera yanyakina. Naoli basiri gokonga. Tengere memera yanyakina. Oraya chingero bonyangero. Baga kanki mo ikaransela motago tenena motenga biya. Koroja muge goraria. Naoliva sirigo konga. Naoliva sirigo konga. Tengere memera yanyakina. Naoliva sirigo konga. Tengere memera yanyakina. Oraya chingero bonyangero. Homo kungu sioma siomye. Kaemo si voliencia. Mokungu sioma siomya. Kaemo si voliencia. Kaemo si voliencia. Neroyoka watagosera. Kaemo si voliencia. Neroyoka watagosera. Oraya.
Ora ya chingero bonyangero. Asante sana maselekta. Selekta twende. Haya. No. Haya twende gara mwalimu wake igatu. Selekta wachilia ngoma. Wachilia ngoma kabisa selekta. Dr. B on these ladies and gentlemen. Erineri raja, onde gane champion. Migi, finally meno party tunge. Vaya, ekinege tinge nke mwago morondo. Oya ye, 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 ekinege tinge. You never tell mwabeja. Oya ye, you never tell mwabeja. Oya ye, you never tell mwabeja. Oya ye, you oya ye, you never Yegelia mareko kokoro kundu. Oya ye, yegelia mareko kokoro kundu. Oya ye, yegelia Okuwa asengeje biro byechinsa. Tombe nyokelia igama ngana yenyo. Nintagende sana ntegere nyo na abatazamaji pia bategerere na abantu baita wa guests bategerere. So tombe nyoka senyo. Asante sana mkuu. So, Muha Yamo. First of all, the working of the sun, so there's no shower of the sun anymore. Second, on the battery of the tire, the special thing is here. It's going on. Keep what I'm doing, the brother is so busy already deep with your Teresa. Kunywa kie. Anyone knows for me on the side. Enyuomo ngento. Kinyuomo irenga chit. Enyuomo asekebusi. Amarago namachiko yomogusi. Nomomura korigi enyaroka. Enyaroka enyekungi. Enyekungi. Manyete gokunga. Oso mweliti. Enyaroki enyeriti. Onyo itali boigo. Ngokorerwa arenge chinyuomo chingao. Chinyuomo omugusia bwate kikiakea ekiarenge sano na ibere. Nechinde chianya gocha buna ebintu mogoteba nga ase bisongo bino nga that the culture grows or improves. Nyuomo entangani ne nyuomo yegetinga. Enyuomo ya kabere ne nyuomo bare korokoko okobasa. Enyuomo ya gatatu enyuomo yogokurura. Eyege songo egoro ku abduction. Ogo kururu tomanyeti musa mbaje bakwana bagakambara. Enyuomende nerika. Enyuomende okoroba. Enyuomende
okoboerera ose okobombera enywomende neye embera nyambera bono inyoma kiota gitekobori enywomo yogokurura mwisiko mwanya kororana mwanya gukwana koma usenkwa moroche ukamuboria erieta agakwanga usenkwa moroche chiombe chiakuborire ugochikomoreta bona bamura igo bare kogenda bamokemba riachiro sendoche usenetingaji isare korwa bamwira nechingu bamubwata anje tanja wae guchinyimbo okururwa berekwa none changa nabo bamchingobo bari komutandulira bakomoikinka bagenda bamubisa ogenda gochererwa n'abakurumba bwata masikani abamura bagutama no mukungu bagukurureire bamenya nere muntu atari kumuira kiara ebimure byara ere bisari bagukurendera kwamina ko gwashiyo miri kwirana undi tanya kumuira kiara bamubisa riri bamusaliri kubosalindi lyabe irenda ye imokiriyo bolita bamuretaka abayibuli bali bawe kigocha banyorobeire mulito bamatebe nkogenda tole obakani ya na asaliwe tigankoraki tiganga omenya otensobo mumurako iru obwoba bolinge kenyoru keria ekere mware gokurura kare kyombe kiekonyeru kigosakuru ekyisomo ekiratoke ekenyore ekiesokore kigosakuru kyonse mwaminyokiu ige mware ko bisomo isiko ibago te mwabakani ngantuo itwanya komoro tache tiara bago jikumaga maga igomokabisete mo chererete mutagete mo musalimu maheko muirani yenyo meju nako inanera nako kule mwaidia machiko mwareta machiko bono rene bwate igwasi karayira ningomuga aseri chiko bono liense tali elio mugusi liense ense igonke tokonyara okurura musubati omoire bono ugusibwa aba nabo bari gutaka bakururu kindi bono egento kiari kogera enyeume yanchirwa okwari konyera minu n'abayeru mubwati bintu umusiki konya guchari kuri mumbwaro nyako gucharucha umusiki konya gwetaro nyako ganda guchiro mahata lide mugocha kokora boko nabagaka naboro jiga nabayise mo murunyara usinzunyara no yakumuhira elinde kwayo bama gukure mu mugisangi ukare yande bakorushiyo mambe bamuhiro yonde bamurushya ali bamuhira bongi na rome oragiribya mukungura agiribya to ono kwata kwanyora burtu wabwati nande kwanali atari nse giyarenge matenga kilia tenga rero ukurangira umwana uriya kwa matego singa nabwanja ine mu mayarenge ine tabu yarenge abashikiri go besigete utakonyoro yo mo nande karari risiko yagosoka mambe kokora kwira na guchisobo ona agosoka kibono kunara risiko bono nande ngaingi tisikira umuntu namatenga na chite rero teri wanjiro nari yeso ngomokoro kanga rep. Oh, okay. Bas, wana walimo tengerete, mic nirega. In case you have a question, just raise your hand and the mic will come to you na boko liswa.
So as we proceed, inyomo kialengo official yomogusi. Enyomo yanjiranire asomogusi n'enyomo yegetinge penyangi yegetinge. Enyomo yubono ngaya bantu bagachakeire. Tatebe nga mukwa na abeire nkonyomo ninge igwete. Na kigo chaka, where do we start? Abakoro momura nkwara gotebyo moibori ngano tagete kunyoma. Omomura narore ko omogaka. Narore korigereria otebo momuro yo oito otebyo mongina oisaneiro kunyoma. Kyombe kirie nyaroka ya ito mura yasogete 13 tigo momuro yo obeire anyomere. Bakumugamba atamanyiti. Umugaka bakuigwana no mongina. Kiagera nabo mugaka ari gukana nga kyombe kya moise kone no mwana no yone akiriero rosiaga kiere. Kurenda sobwanja ni bwoko gendere kwigisaku kiaye otaba kyombe iki tigakirente muntu. Bone kire baigwananire barangerio mumuroria. Bamotebia momura kyombe kikia cheta osenibeyera kyisanire go kirigerio romuntu. Ase chinkwana kiria momuro otare koimuka kikori ginyaruka. Abaibuli aba nabo bare kori yesigani. Tabera abo mokungu osabe umusaji. Korenda arange n'abakungu baraki barekoba. Bari yo mokungu umuiri bamataye bitorigeriki enyarokengiya omwana ito ajigokoraki achikonywa. Bono yaba emeroberi yesigani kuikaransa mwaya arengererie imochiki enyarokere nenyarokeye karumochyoyo abantaba mbange enchuki naba bamutoma mbange enchuki indu omugwekano onye kenyoreki kiare gukwanwa ekenyoreke nabaroki ngosoka bare kabere butuko oyesigani igekorengereri omanyanga aba nabaroki ogenda gusigana omoji soba ari ukamanyire nabarabunga nabaroki inkigeko gerago koraigo are ntomoroki asomoroki ekiagra gogona gusigana omoji utari omoroki ore nta asomoroki butuko koimoke ungatogende koroga umusiko narabero ochire orocho orenti ruo morogi korumoina oiri ruo mochi ruo morogi butuko bateba ninga togende ebintu mokoro nga pi tabi manyeti ta kogera igo morogi akonyo momorogi omorogi igakorigeri ruo morogi abara abakongu mogondo igare kogenda omochi ori amanyete nga abantu aba nabendagera bakorima nonyugwete igo gare korigereria omochi oyo ebigo koreko ochikorigie nyaroka eise gocha etatame ekiagere bimbanarete kubikora bono oyo tomwesigani ogenda mambi bare kwenda morogo gago mokamambia ogenda onyora bagwoto omuriro buno oyo omogakore geta omongino ikaranstara irungu mtu abasomiri nga nkigeko gero omogaka ari gwikaransa geta oteba nachira wegu no mukungu weguki igitini oikaransa oteba no bachege nacha gokoraki nacha kuri bari bamanye ngo bachege niki obachege go nesiga sigani oteba omwisike nara narora mumurana kare seitabu abaiburi mutare gwanja nabaiburi yagukwana na butari nyaruka nyaruka temanyiti abaiburi mutare gwanja
mongo moisikoyo agende usenseito sembogirango usenkai omugaka no mongina bakoraki bagamba bakoiguana na ngayama eno kore kio isaneire naende bare koigubuya ikiagera ni chiombe chigochigocha 13 emerongo ibere na nkiare gocha igesonge kemogo nga odd number njigocha 19 njigocha 12 njigocha merongo ibere na 13 merongo ibere na enambe kubagika na irenga na ibere tiatubwate rabo tuchigochakera mangana dauri twasiumo ngo musbatyo otokire tutarache dauri toragenda dauri ngo kwana kwa ndole na iboli now ndole na iboli. Hold on, if there's a question from there you can engage us, but in the meantime mokwangalao take a break slightly turanyora performance alafu tumago proceed mundonaro bate question yatuko rawo. Okay, it's okay, let's go ahead, back to MC. Hey, torikorara, twende piga. Bambura, pura, vea, masatse, pura, vea, wachilia selector Moma, wachilia Moro hapo, enda kile yaino. Basi azake kwa twende. Aido, ponyabi bolera, gina indolera, ponyabi bolera, babane. Saitani mbato kengende birecha mbato kengende ase nyumba ya dada. Inakiwanjanda birecha nakiwanjanda, inakiwanjanda birecha nakiwanjanda. Obora bitindongei, onyakati ndongei, otakati ndongei, obongwaira tindongei yombiro bangoliro mutaka. Nerangwa ya wembe, nerangwa ya wembe, nerangwa ya borebi, nerangwa ya sigara bozo nango morandia nankonye. Nerangwa ya wembe, nerangwa ya bitina, nerangwa ya libero, nerangwa ya bobi goze nango morandia nankonye. Saitani mbato kengende, birecha mbato kengende, ase nyumba ya dada. Saitani mbato kengende, birecha mbato kengende, ase nyumba ya dada. Dr. B on these ladies and gentlemen. Yogindile na igule liweta nyomba ziko moino. Yogindile na igule liweta nyomba ziko moino. Amarandia mongonye, abagomba mongonye, ababishopu mongonye, abafata mongonye, umbiro abamanyekene. Intebi wekenu umbiro babatiko byeba. Intebi wekenu umbiro babatiko byeba. Omwana kaziboye, ligoko bumuzibole. Omwana kaziboye, ligoko bumuzibole. Intebi wekenu umbiro babatiko byeba. Intebi wekenu umbiro babatiko byeba. Omwana kaziboye, ligoko bumuzibole. Omwana kaziboye, ligoko bumuzibole. Orange ya omwana, orange ya, orange ya.
Kwabeiro muzibore omwana baziboye kwabeiro muzibore Bono nabeirwe bibe byane Bono nabeirwe bibe byane Bono nabeirwe Siresi yagire Erieta lyabeire Ekeni kairanire omwana baziboye kwabeiro muzibore omwana baziboye boye boye Bono maitemo kwa twatigaire na twarurege koro twachire kenyi ekoro kusi aban nandi nachako da raisinga a culture tedigo kwanguoka ngoikere ngano yatengwa yaterwa lakini totaraenda abo batebi about erongoli nerali igakone ku shilingi 200 egesanda kono gendo kirike koropo egesanda keri arafu ndobwate kyonganyo TV Green Dew nekine kenywewa arafu no ndobwate TV yaito ekoro kyonganyo TV so ndobwate kyonganyo TV igere online nere live tafadhali subscribe and those who are watching anyatora subscribe erinde egepindi eke kebege owochera kera ejumamosi entangani kera first Saturday of the month. Thank you. Igonga kera ejumamosi entangani yomotienyi buno motinyogo chakaiga jumamosi entangani igo togo chaka tokolete egepindi ekeiga toesomya. Thank you so much Mokwa, God bless you. Asante sana bono tokwenda iga kera wira bebyo kangama busunga ko ato kera lipezilie nusu lakini tutaraswa ase aban my DJ oko hype kabisa arafu mtobate mheshimiwa Engoko you welcome aiganinka igo engakiabene yogo kwa ekera twakira musikio ya sinini erindo tokwanera keigo my selector inde na Let's go selector, hey! Toyota, Omwani Manyanga, Ate. Ah!